KS Lian YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni June kha 12 ni in ah Chin State sung thuthang Zogam sung galvai tuamtuam pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah Khalkha lam panin ah Thantlang lam manawh in ah a pai SAC galkapte pen tu in ah Thantlang tung khin bek tham lo in ah Thantlang le Khalkha kikal lamdung lamzikpi khempeuh pen ko i ukna sungah om ta hi ci-in ah zong ong genkhia hi. A paisa in ah Khalaya 266 galkapte kiphualsahnapi panin ah Thantlang Myo lam masuan in ah ong pai SAC te pen June kha ni 9 ni in ah a tung khin ta uh ahi hi. June kha ni 3 ni in ah mimal 200 val le mawtawpi li tawh pen Thantlang Myo lam manawh in ah galmai nawtna a nei uh ahi hi. Tua hi in ah hih galmai nawtna sung panin ah Thantlang le Khalkha kikal galvai a mun hoih mahmah Sitali mualtung hi ta leh Tawa Tai mualtung cihte khawng zong pen nawt phei mang uh in ah a la zo mang khin ta uh hi in ah, June kha 11 ni in ah galkapte lam panin ah lamdung khempeuh pen ka uk zo ta uh hi. Tua ahih manin ah mipite i ciah kik theih nading in ah van le na kisap tuamtuamte zong gelna kinei to ta ding hi ci-in ah ong genkhia hi. Hih tawh kisai in ah bangci bangin ah ong genkhia uh hiam cih leh galkapte lam panin ah mipi inn le lo nusia galtaite in ah Thantlang khuapi a kizot kik theih nading in ah mai kisiahte zong a lauhuaite siansuahna kinei laitak ahi hi. Tua banah inn le lo a kisiate zong pen mipite tawh na kisem khawm to ding a, khantohna lam hi ta leh pilna lam, cidamna lam a kisam van le nate zong pen a hun zui in ah kipuak ding hi ci hi. Khalkha le Thantlang kikal CC te omna mun le mual teng pen June kha ni 4 ni a kipan in ah siansuahna kinei to pai in ah galkapte kiphualsahna Sitali cihna hi ta leh Puai 2069 ci-in ah tua munte khawng zong pen June kha ni 7 ni kila zo ta in ah, tua khit tak ciangin ah Tawa mual zong pen June kha ni 8 ni cih bangin a banban in ah a kila to ngekngek ahi hi. June kha ni 9 ni a kipan in ah hih Thantlang le Khalkha lamzikpi dung khempeuh pen tu in ah galkapte khut sungah a kikoih kingkeng ta ahihna ong pulak khia uh hi. Galkapte in ah hih Khalkha le Thantlang kikal ki-ukna kizo siang ta hi, kila zo siang ta hi ci-in ah a pulakna vai tawh kisai in ah media te in ah CNM thugen khuan ngah hi Salai Thet Ni a dot tak ciangin ah Salai Thet Ni in ah pen hih thu vai ah pen kician in ah ka za nai kei hi ci-in ah dawnkikna nei hi ci hi. Tua ahih manin ah hih vai ah pen CNA te in ah zaza nasia takin ah dalna nei lo cih pen kimukhia thei ahih manin ah Salai Thet Ni in ah zong pen a dawnkik ding zong tam lo lo cihna hi lel maw, ka thei kha kei cih san ziau ahih manin ah hih vai ah pen kisuang hi cih pen kimu thei hi. Thantlang khuapi sung mun pawlkhat pen a paisa in ah CC le kipawlkhawm tuamtuamte in ah 2023 February kha in ah Thantlang le Khalkha kikal mun khempeuh phial pen a uk zo mang khin uh hi in ah, Thantlang khuasung mahmah zong pen pawlkhat zong uk zo hi mah leh 2023 kum sung mah October kha in ah SAC te in ah hih khangnote i ukna huam pawlkhatte pen a la kik zo mang hi in ah, zaza pen Thantlang pen tuni tan ciang 2023 a kipan in ah galkapte in ah a uk paisuak hi in ah, tua zawh pen hih CC te in ah a kap hun pen tawm mahmah maw, khatvei pen kap sawm ni uh hi mah leh zo siang nai lo in ah ong tawlnga kik uh hi. Tua ahih manin ah Thantlang pen a zancip Kawlgam bup ah myo kikap lak ah zong a masa pen pawl hi in ah, a kihal masa pen zong hi pah hi. Tua dungzui in ah zong pen inn sia lo sia a vek phial in ah a kangtom khin mang hi in ah, ahi zong galkapte pen tuni tan ciang kinot kha zo peuhmah lo banah tu in ah galkapte in ah mipite i ciah kik theih nading vaihawmnate ong nei to kik ta ding uh in ah gelna ong nei ta uh ahi hi. Tua dungzui mah in ah zong pen Thantlang huam sunga CDF Zopheite i kiphualsatna mun le mualpi khat pen galkapte in ah vanleng tawh nasia takin ah bom pen a tang 30 val bang tawh khiat ngekngek ahih manin ah, hih hangin ah inn sia lo sia tampi tak om in ah, a lim a bai zong pawlkhat om in, hih cidamna lam vaisai numei khat in ah a nuntakna ong bei lawh hi ci-in ah CDF Zopheite lam panin ah zong a genna om hi. Hih tawh kisai in ah galkapte in ah hih CDF Zopheite i phualpi pen June kha 11 ni zingsang lam in ah bom a khiat hi in ah, numei khat in ah a nuntakna ong bei lawh maw, tua ciang mi li sang in ah a tamzaw in ah zong liamna ngah uh hi. Galkapte i bom khiatna hangin ah Zophei cidamna lam vaisai ahi kum 28 a pha pan Van Dawt Chin in ah zong a nuntakna ong bei lawh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah mipi khat in a genna ahih leh pen, hih bomkhiat ni sese in ah pen hih sanggamnu in ah ama i khutnuai a nasem a koih teng khempeuh pen zum kah gai dingin ah zong gelna a nei khin hi in ah, a taktak in ah tuni zingsang in ah amah a si hun tung ta ci ding maw, zum pen na pai baih sese zong hih tuak hi. Hih galkapte na bom a khiat tak ciangin ah zum i a mailam tu hi mah leh ama i a ngawng khalian maw, themna in ah khalian ahih manin ah a nuntakna ong bei pah ahi hi. A dang mi li in ah zong pen nasia takin ah liam na bai tuak lo in ah, hih a liamte sung pai in ah nuntak nading mate a lauhuai zah dong dingin ah liam le bai bel om sam lo hi ci in ah, hih bomkhiat vai tawh kisai thei khat in ah hih bangin ah zong genna nei hi. Hih hong nusia sanggamnu pen a paisa hun in ah Thantlang myo sungah TABC veng sungah a teng numei khat zong hi in ah, amah pen hih Thantlang mei khawng hong kihal gawp tak ciangin ah galtai in ah ama i thukhun sangkahna law sang panin ah sangmansa khat zong ahi hi. Tu laitak bangin ah zong hih Zopheite i kimnai a khua tuamtuamte zong pen vanleng i bomkhiat kik ding lau uh ahih manin ah galtai tawh galtai zo lo ta cih bangin ah om khengkhang khin uh hi. Hih tak kisai mipi khat in ah a genna pen hih galkapte i bomkhiat zawh sun kim tak ciangin ah mipite zong pen a kimnai huai tengah galtai in ah kihem in ah tampi tak om ahih mah leh pawlkhatte zong pen kihem zo lo in ah hih bangin ah om cip zong om veve hi. Guah tam mahmah lai ahih manin ah galtai ding pen haksa mahmah ahih manin ah lau taleng a kiom cip hi phot hi ci in ah, hih Thantlang pan a galtai khat in ah zong hih bangin ah pulakna nei hi. Hih Zopheite i phualpi pen galkapte in ah bom a khiatna tawh kisai in ah bom tang pen tang 30 val bang zangin ah jet fighter tawh pen a tang 10 val in ah khiatna nei in ah, huai thualte tawh zong pen bom pen tang 20 kim bang phiat ding hi ci mawk hi. Tua huhau hangin ah hih bangin ah sanggamnu in ah nusia in ah bangzah in ah pen a sih lawh lai ding hiam cih zong bel a kician lian lo in ah a liam a bai ciang bek a kiza hi phot hi. Tua bek tham lo in ah CDF Thantlangte i phualpi khawng zong pen SAC te in ah suicide drone tawh maw, a kapna hangin ah amau i zum pawlkhat zong nasia takin ah siagawp in ah a sia liam bel om sam lo hi ci in ah zong kitheikhia hi. Tua ciangin ah Chin State Mindat myo lam zong pen SAC te in ah phone line khempeuh khaktan bek tham lo in ah ni guk sung kizom in ah nasia takin ah bomkhiatna nei ahihna mipite genna om hi. June kha ni 20 zingsang lam nai 8 in ah zong Mindat myo mailam zong jet fighter nih tawh li vei bom tang giat khiatna zong nei hi ci hi. A nitak lam nai 2 kim in ah zong pen jet fighter nih mah tawh li vei mah zong bomkhiatna nei in ah inn le lo pawlkhat zong kisiagawp hi. Hih tawh kisai mipi khat in a genna ahih leh pen naupang zum mai ah pen bom a tu hi in ah tua le si pen te i omna mai ah nasia takin ah bom tutna zong nei in ah tua bek tham lo in ah hih Mindat myo mahmah zong pen galkapte lam pai in ah a paisa ni nga kipan in ah ong khaktan khin mang ta hi ci in ah pulakna nei in ah tu laitakin ah kizopna ding pen haksa mahmah ahi hi. Tua hi in ah galkapte in ah pen Mindat myo lak nadingin ah nasia takin ah hanciam hi in ah a paisa in ah mi 2000 kim bang zangin ah galmai nawt hi mah leh tua tunna ciang kan uh pen a pai zo nawn lo in ah gal huh dingin ah zong pen 300 400 bang zong kuanto beh lai hi ci in ah zong a genkhia om maw. Tua hi in ah mailam ah koici dan ciangin ah galmai om to ding hiam, pawlkhatte in ah zong Mindat lam ah PDF Zoland na leng in ah gal huh hi ci in ah zong a gen om maw. Tua bek tham lo in ah thaui thautang tampi tak zong kisam mahmah ahihna Salai Zawng Mang in ah zong beisa hun in ah genkhia hi. Kido kikapna pen kha khat kha nih bang damdam in ah kha thum kha li cih bangin ah ong pai toto le pen CDF Mindat te lam panin ah dalzawhna taktak pen ong nei zo ding uh hiam? Zakai galkapte in ah pen nasia takin ah a huh a panpih kei le pen galkapte in ah a kum khat phial bang pen gal do zo khop dingin ah ong kuanto hi mawk ahih manin ah hih Mindat kikhahsuah le lah Chin State bup pen hih revolution nasepna tampi tak pen ong kilaih mahmah ta ding cih a beisa i gengen dan mah in ah zong pen tua teng mah zong pen tampi tak hi lunghimawhna om mate. Mindat, Matupi, Kanpetlet hih teng a lut zawh nadingin ah Mindat kikhahsuah le a dang teng pen laksa bang phial in ah galkapte ong lut thei ding ahih manin ah mun tuamtuam panin ah a kidalpih in ah a kihuh a kipanpih mahmah laitak zong ahi hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang a paito ding hi lehang pen hih a theihhuai mite Zogam thupiang lian bel hi sam kei in ah Malaysia a Zomite tu laitakin ah gamtatna mite thuthang nih ong om in ah a masa hi le pen zukham thum in ah Grab mawtaw hawlpa a vuak gawpna vai pen ong thang mahmah hi. Hih tawh kisai in ah tawmkhat en suk hi leng pen Zomi pasal mi thum maw Grab tuang in ah Amau pen zu kham tek uh hi tua khit hun munah mawtaw sungah gamlum mahmah inah mawtaw halpa na pen dai un ci-inah zong genna nei inah tua khit tak cianginah mawtaw i ton tak cianginah hih a lauhuai loh nadinginah kawng gak mate a gak pen zong gak un a gen hi mah leh tuate inah awlmawh peuhmah lo inah gamlum veve hi tuak hi. Zukham mi thumte inah hih mawtaw tuan khit uh tak cianginah hih Grab hawlpa i tua i gen teng pen gen hi mah leh awlmawh bek tham lo inah heh lak uh inah mawtaw hawlpa pen a thum uh inah tum huan pah inah hih gawp hi tuak hi. Hih mawtaw hawlpa pen a ham khin mahmah Sente hi inah kum 60 bang zong pen val khin ta ding hi ci mawk hi. Tua hi inah hih amau pen mawtaw hawlte i deihdan la zui lo, la gamlum mahmah. Tua bek tham lo mawtaw hawlpa inah thu a hilh tak cianginah heh lak lai inah hih banginah a vuak gawpna hanginah pen tu laitakinah Malaysia khua sungah, Malaysia sungah a thang mahmah news khat hong suak mawk hi. A video bangah pen hih putekpa mante Senpa a hih laitak bang pen mi na hong en ngeingai hi cih banginah Zopau siset tawh pen kipau hi. Mi thumte i vuakna hanginah pen a tapa pa inah bangci banginah a thupulakna hong nei hiam cih leh, ka pa pen hih banginah kivuakna hanginah pen na ka sa mahmah hi. Malaysia thukhun law mate a beita hi liang hiam cih banginah na a sak mahmah nate zong hong genkhia hi. Social media pawlkhatah hih pasal mi thumte maw kiman khinta hi cinah zong a gen om hi. Hih pasal thumte pen kua khuamite hi a mate amau pen hih banginah a hai gamtat thei mah hiam cih zong bel theisam khangin a maw tu inah amau i thukhun tawh kisai inah bangci banginah thong kum bangzah kia ding ci ahi zonginah sum bangzah liau ding ci ahi zonginah palikte inah nasepna hong nei to ding uh ahi hi. Malaysia pen kimat kihen tam mahmah kawmkalah hih banginah gamtatnate khawng pen i neih kha khet loh ding thupi hi. Ei pen official takin a kiom kha hi lo inah leilam peuh tawh a lutsim kihmuak ahih maninah a phualtun tak cianginah pawlkhatte inah a ut buakinah gamta cih banginah a om tampi tak om hi. Tua vailian bangah pen Sente na hi sawnsawn inah Sente cih pen Malaysia in teek mahmah ahi inah mihaupi teng zong Sen vive ahi hi. Bangzah takinah a hehuai phial ahi zonginah i va suk het loh ding khutkhawk i ngak khak het loh ding thupi mahmah hi. Tua vailian va bang pen tua dan ahih leh hih sanggam mi thumte i sukham sul hanginah putekpa a va gup hinah hih putekpa i mawhna mate hih putekpa i khialhna cih peuhmah om hi lo ahih maninah hih mi thum teng pen thong a kiat mah ding uh hi cih thei hi. Tua cianginah thuthang khat ahih leh pen inn that that thum paninah Zolia nungak khat pen a lawm ngaih vai hanginah lungsim na luah inah inn that tung pan leng sukinah kisihbawl hi mah le pen si lo inah a khete nih kitan gawp hi ci mawk hi. Hih vai tawh kisai inah kigenna ahih le pen a sanggamnu pen a lawm ngaihpa tawh hong kilem loh tak cianginah a lungsim na luah inah hih bang gam hong ta ahi hi. Amah pen Malaysia ah a om hinah amah a beisa huinah Kawlpi painah maw Malaysia painah om khat hinah kum 20 kim zong a pha pan khat ahi hi. Amah i min pen ahih leh Cing Khawm Nuam hinah khangno mahmah lai khat maw tua hinah inn that thum painah tuak khenah kisihbawl hi mah le si lo inah a khete gel a kitan ahi hi. Hih bang a pianna hang ahih leh pen a lawm ngaihpa tawh kitot cianginah a lungsim na luainah zu dawn gawp inah hih bang teng hong piang ahi hi. Hih vai a pawlkhatte genna ahih leh pen lawm ngaih zong pen sawtna het lo inah kal khat kim a pha pan ci mawk hi. Kal khat kingai pan inah hih zah lianga su lungsim nat nadinginah a pasal inah bangci banginah a bawl hiam ahih kei leh bang vai a kitawng maw ahih kei kitawng ziau inah hih banginah kisihbawl liang ding cih pen um a huai khin lo inah kikhen zah dong dinginah kitotna buaina khat nei uh hi dinginah ki-um zaw maw. Ahi zonginah amau i buaina taktak bel tuni tan ciang bel a theikhia le a genkhia bel om nai lo hi. Tua hinah hih lawm ngaih vai a pen Zomi sungah a si kiaukiau mate mah le mah kisihbawl cih pen om thei zelzel ahih maninah mailamah hih banginah sihna mate lawm ngaihna hanginah kisihbawlna cih khawng pen Zomi sungah om nawn loh ding pen a lunggulh huai mahmah hi. Lawm kingai cih tak cianginah a kiteng hi nai lo mate kikhen thei lai cih i phawk tek ding thupi mahmah hi. Hih bangin a kikhen thei lai hanga mate a kiteng hi nai lo hi teh ci-inah deihtakin a ngaihsun thei leng pen a sephuai lo thu tampi tak zong kidopna pen om tuam mahmah dinginah lamen hang maw. Tua cianginah Suangsang khuami Pa Pa Ngaih Mang i kithah vai tawh kisai inah ZPCC ZRA Eastern tenah ZNA te mawhpaihna sang pen a piakna June kha 11 ni in ah laisuahna hong nei khia uh hi. Hih thu tawh kisai in ah bangci bangin ah laisuahna hong nei hiam cih leh Zomi le Zogam a dingin ah ci taktak in ah, a hu a tawp dongin ah ma hong pang ahi Pa Pau Ngaih Mang pen amah mipi tawh kizopna ci-in ah a ZRA Eastern sung ZPCC sungah a gamtang nasem, gam le lei a it mahmah khat ahihna dungzui in ah lamet lo laitakin ah leitung nuntakna hong nusiatna hangin ah a innkuanpihte tawh kibangin ah i dah mahmah hi ci-in ah hong pulak hi. Tua bek tham lo in ah, hih June kha ni 9 ni Tungzang khuagei ZNA group te maw, Pa Mang Suang Sang pen mulkimhuai le lipkhaphuai takin ah hong thahlupsak uh ahih manin ah, mawhpaihna sang pen i pia hi ci hi. Zomite pen a kipumkhat nading deihna tawh ZRA Eastern ZPCC in ah policy kiciantak khung in ah hahkat takin ah Zomi le Zogam hong zun in ah maban lianpi, maban lianpi masual in ah i om laitakin ah mate, hih bangin ah tualthahna Zomi National Army te in ah hong patkhiat pen Zogam le Zomi a dingin ah a dahhuai mahmah thu khat ahi hi. Zomi le Zogam a dingin ah gam sung gam pua ma pangkhawm in ah, nasep vai i hawmkhop laitakin ah hih bang thusia hong om kei leh i ut mahmah ahi hi. I minam sungah gam le nam vai-a pen lametna limci a muibun a kivaipuakna le a kuitung khantohna i ngah theih nadingin ah a kisaipih gamvai saite tawh maban kikupna om laitakin ah hih bang tualthahna hong pian pen Zomi bup a dingin ah supna lianpi a kipatna hong suak ahih manin ah dahhuai mahmah hi ci uh hi. Tua hi in ah hih, vaisai thuneite a cih tak ciangin ah galkap SAC te tawh thuvai hawmkhopna mate Zogam Zomi a dingin ah nasepna koici nei leng khangto thei ding, mate koici leh ei le ei ki-uk thei ding cih geelna a kineih laitak a ci nuam uh ahi hi. Tua hi in ah, ZRA te pen, beisa hun in ah pawlkhatte gengen dan mah in ah amau pen galkapte tawh kizom hi ci-in ah kigengen hi mah leh a beisa hun pen kizopna luatna, lah theih luat ding om lo hi mah leh tutung in ah Tonzang hong kapkhop tak ciangin ah zaza kipawl in ah na semkhawm ding cih ZRA te lam panin ah thukimna hong nei ta uh ahihna dungzui in ah tu in ah amau pen galkapte tawh, kigawmkhawm in ah Tonzang Cikha khantoh nading ahi zong nasepna tuamtuamte pen hong nei ta ding uh ahi hi. Tua hi in ah hih amau in nasep nading sungah bangci dan in ah lawhcinna hong nei zo ding hiam, bangci dan in ah lawhcinna hong nei zo lo ding uh hiam cih bel, a hun ciangin ah mate en toto le hong kithei lel in cin. Tua bek tham lo in ah Zomi sungah, mihing ngeina tawh kituak lo, mulkimna nei lo ZNA thautawite in ah hih bang gamtat siatna hong neih nawn loh nading le a panpih kha i om le zong pen a manlang thei penin taisan in gam sung gam pua Zomi bup mapangkhawm dingin ah zong kong zawn uh hi. Hih dan in ah, ZPCC, ZRA Eastern te lam panin ah hih Pa Mang i sihna tungtang in ah ZNA a mawhpaihna uh hih bangin ah hong pulak khia uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah ZNA te lam panin ah ko tha hi peuhmah lo hi. Hih a thatte zong pen kizong ding a mate ka theih nini uh in ah, ko hong mawhsakte in ah hong thum kei le pen, thuhkikna kinei pelmawh ding hi ci-in ah hong tangko khia uh hi. Hih vai tawh kisai in ah ZNA te lam panin ah bangci bangin ah hong tangko khia uh hiam cih leh a paisa June kha ni 20 in ah zingsang lamin ZRA Eastern te i media khat ahi Zawhsawh Zomi Facebook pan le social media tuamtuam panin ah ZRA Eastern te in ah, i mual le i suan i mizat Suangsang khuami Pa Pau Ngaih Mang pen ZNA te in ah hong kaplupsak hi ci-in ah siksan kician om lopi upmawh thu tawh mawhsakna thu hong suaksak uh hi. Hih thu teng i zak phetin ah kilungnuam lo in ah thu le la kikan pha in ah Pa Mang in ah hong nusia cih thu kician tak ka za uh hi. Hih sihna thu ah pen ZNA te i khutma hi cih, a mu lian mate a tel lian bangin ah pen mawhsakna thu tuamtuam hong kizelto pah in ah hih thu tawh kisai thupiang hun in ah ZNA te pen gamguan gamvak kuamah ki-om lo banah kizop kisaikhakna om lo cih thu a masa in ah kong gen nuam uh hi ci-in ah hong genkhia hi. Tua banah a Pa Mang pen ZRA EC sungah mual le suan ahihna le vaipuak tampi a neihna khuakim khuapam le EC sungah zong a sem ngeite khempeuh in ah i theihsa ahi hi. Tua mah bangin ah ZNA tawh i dinkhiat a kipanin ah Pa Mang tawh kitelkhialhna, kimuhdahna le thusia lasia thunung thuma om lo hi. Tua ahih manin ah ei le ei ankuang um khawm, a khing a sa ne khawm, dawn khawm khat pen nuntakna lak ding gen loh, i kim i kianga i gal i sate hi ta leh a mizatte uh zong kuamah bawlsiatna thahnate ZNA in ah kinei nai sam lo hi. Tua banah ZNA sungah a sem ahi i galkap mi nihte mawhna khialhna a nei kilkel lo mi nih min le puam, khua le tui min lo ngiat in ah upmawh thu tawh mawhmatna voice tawh a genkhia pa in ah zong hih thu tawh kisai vaipuakna lak ding kong theisak uh hi ci hi. Tua hi in ah hih Pa Mang a thatte pen pawlkhatte in ah New Dalkhai paina khat le Mualpi paina khat hi ci in ah a min a puam tawh lo siset mawk ahih man in ah tua vai pen hih ZRA te in ah a zadah mahmah uh ahi hi. Tua ahih man in ah Pa Mang sihna tawh kisai in ah ZNA in ah zong a thu le a la kikan toto a, ZRA EC le ZNA kikal kitelkhialh nading Pa Mang nuntakna a laksak ding a mate muanmawh mi kinei ahih man in ah a om omna a tuntunna ah kisulzut tawntung ding a, thuman thutak a kitel masiah na kisemto suak ding hi. Tua ahih man in ah thuman thutak a kitel ni tak ciangin ah ZNA te i sep loh bawl loh gamtat lohna thu, mawhpaihna, mindaisakna a hong nei social media tuamtuam ah hong thehthang kipawlna mimal innkuante khempeuh in ah tua ni hun ciangin ah mawhmaina nong nget kei uh leh nasiatakin ah thukkikna kong neito ding uh hi ci in ah kong zasak uh hi ci uh in ah ZNA te in ah official takin ah laisuahna a nei uh ahi hi. Tua hi in ah hih amau i laisuah dan i et tak ciangin ah hih Pa Mang i nuntakna a la mate, Pa Mang nuntakna a susia, Pa Mang a kaplumte pen ZNA in ah pen zaza ahi lohna ong genkhia hiau mawk hi. Tua hi in ah hih vai ah pen ZNA ahi kei leh kua hi ding hiam mate. Amau i genna pa hi leh bel ZRA tawh kikal pen buaisak theih nading ngimna tawh hih bangin ah nasem ahi uh hi ci in ah zong a gen nuam uh ahi hi. Hih Pa Mang i sihna tawh kisai in ah pawlkhatte genna bang hi leh pen hih thauka ci in ah talongpiu thawng tawh pen a kap hi ding hi ci in ah zong a gen om maw. Pawlkhatte in ah bel hih a kikap khit pen khat in ah va mu in ah a muh tak ciangin ah a phung ding a cih leh a sak panin ah hih ken cih bangin ah dak khawng kikhawng in ah thau kilotsan cih khawng om hi. A kikap pa pen Suangsangte ahi lam a theih tak ciangin ah Suangsang khuamite gen in ah tua Suangsang khuamite in ah a luang pen a va pham uh hi ci in ah a gen om hi. Pawlkhatte bangin ah zong pen hih Pa Mang pen a beisa hun in ah thah dingin ah mi a zonzon om hi ci mawk maw. Tua ahih manin ah hih thah ding a sawmsawmte in ah ama sangin ah a thah sawmte in ah a kaplum kik hi zaw hi ci in ah zong a gen om hi. Tua hi in ah thunung thuma pen ama i pianzia pen en va tel khin sam lo ahih manin ah hih vai ah pen ama i kitotpih pen kua a mate ZNA te mah maw ahi kei leh kuate hi ding hiam cih pen kithei cian lai lian nai lo hi. ZNA te in ah bel ko Pa Mang tawh pen kitelkhialhna mate thunung thuma bangmah om het lo hi ci in ah zong ong genkhia khin ta maw. Ahi zong bel ZNA te laisuahna man hi, thuman hi i cihna bel om kei in ah ZRA le Eastern te lam pan bel zaza ZNA te hi ci in ah a kipsak khin ta uh ahi hi. Ahi zongin ah ZNA te in ah ahi lohna uh siksan kician lian in ah mate a man a thatte ahi zongin ah matna khat ong nei mawk le pen a beisa a mawhsak khempeuhte i thupulakna pen ZNA mawhsakna tawh nasem ong suakta ding ahih manin ah hih vai ah ZNA te lam panin ah nong thum kei uh le pen no i nong mawhsakna uh tawh kituak in ah kong thuk kik ding uh ci ta ahih manin ah mailam ah bangci dan in ah thu le la ong piangto ding hiam cih pen ong lunglut huai to mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah hih a thatte ong muh kei vua hi leh ZNA te i thah mah cih pen zaza ong theihsa ong hi lel kha ding hi. Tua lo Zogam sung hot news lai gen ding om pak nawn kei in ah tuni thuthang i genna tawh zahteng tawh a mansak hi ni le maw.